Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, наци библиотекинче нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫулсерен чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айхин асӑну кунӗсем иртеҫҫӗ. Борис Пастернак ячӗллӗ премин пӗрремӗш лауреачӗ ҫавӑн пекех Андрей Белый, Петрарка ячӗллӗ Француз академийӗн Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗсен лауреачӗ пиртен уйрӑлса кайнӑранпа 13 ҫул ҫитрӗ. Анчах унӑн сӑввисем пурӑнаҫҫӗ, вӗсене ытларах та ытларах чӗлхесене куҫараҫҫӗ. Асӑну кунӗсен ярӑмне Геннадий Айхи вӑхӑтпа талккӑш урлӑ куравпа уҫрӗҫ. Унта ентешӗмӗрӗн хамӑр ҫӗршывра тата чикӗ леш енче тухнӑ кӗнекисем, унӑн пултарулӑхне тӗпчесе кӑларнӑ статьясемпе интервьюсем, тӗрлӗ художник ҫырнӑ портретсемпе асилӳсем, вӑл хутшӑннӑ поэзи фестивалӗсен афишисемпе буклечӗсем. Вӗсем пурте наци библиотекин Айгиана пуххинче упранаҫҫӗ, коллекци пуянлансах пырать. Ҫак курав вӑл тӗнчипе пӗртен-пӗр курав тесе каласан та юрать. Мӗншӗн тесен Геннадий Николаевич Айхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм литература Чӑваш Республикин наци библиотекинче упранать тесен тӗрӗсрех. Мӗншӗн тесен поэт хӑй пурӑннӑ чухне хӑйӗн килти архивне пӗтӗм пичетленнӗ материалсем библиотекӑна парнелесе хӑварнӑ. Ҫавна май тӗнчере кам интересленет поэт пултарулӑхӗпе, вӗсем пирӗн библиотекӑра ҫеҫ ҫак коллекципе паллашма пултараҫҫӗ. Геннадий Ахи сӑввисене вӑтам пӗлӳ паракан тата аслӑ шкулсен программине кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӗренекен яш-кӗрӗм ку пӳлӗмре ялан кӗтнӗ хӑна пулӗ. Поэта халалланӑ тӗлпулусен ярӑмӗн пӗрремӗш лекцине Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем килчӗҫ. Сӑвӑҫӑн ҫывӑх тусӗ, Литература критикӗ Атнер Хусанкай ӑсчах Геннадий Айхи пултарулӑхӗ тӗнче, вырӑс тата чӑваш литературинче мӗнле вырӑн йышӑнни ҫинчен каласа пачӗ. Халь пирӗн Шупашкарти шкулсенче вунтӑваттӑмӗш февральтен пуҫласа чӑваш шӑпах чӑваш чӗлхи эрни пуҫланнӑ. Шкулсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ, уҫӑ уроксем, тӗлпулусем. Геннадий Николаевич Айгин пултарулӑхне эпир шкул программипе вӗренетпӗр. Шӑпах ӗнтӗ вунпӗрмӗш класра вӗренетпӗр. Сӑввисене вуласа тишкеретпӗр, пурнӑҫӗпе пултарулӑхне пӑхса тухатпӑр. Ҫакӑн пек лекцисем питӗ вырӑнлӑ, кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. Ҫак ятпа тӗрлӗ ҫӗршывра чӑваш поэчӗн сӑввисене куҫараҫҫӗ, асилӳ кӗнекисем кӑлараҫҫӗ. Сӑмах май, хальччен унӑн хайлавӗсене 50 ытла чӗлхене куҫарнӑ. Тепӗр пысӑк проектсенчен вӑл Геннадий Николаевич Айхин сӑввисене тӗрлӗ халӑх ҫыннисене вулаттарса ытти халӑхсем патне ҫитересси. Ҫак ӗҫе ҫитес кунсенче библиотека ирттерме планлать. Геннадий Айхи вӑхӑтпа талкӑш урлӑ курава малашне поэт ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел тӑрӑхне, Ҫӗмӗрлене, Ҫӗнӗ Шупашкара, ытти ял-хулана ҫитересшӗн. Авӑн уйӑхӗнче вӑл каллех вулавӑша ҫаврӑнса ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Борис Андреев.